Amen. Míede akpe gã na Mawu ɖe ƒome ɖe sia ɖe ƒe agbe ta le ŋdi ya. Eye le ŋdi ya la, míedi bena míama nu vevie ɖe kple mi si ke nye Mawu ƒe nya. Eye le ƒomewo ŋuti, le ƒomewo ŋuti. Egɔme bena Mawu nyɔ ɖe mía me eye woɖe association ɖe to ke ye woyɔe be association une famille en or. Association sika be ƒome, sika be ƒome. Ta míaƒe taɖodzinua enye bena ga bena míakpe ɖe ƒomewo ŋuti ne wole ƒoƒom so ƒome ŋuti la, ƒome nye ga. Ƒome nye etɔ, evi, kunɔ. Etɔ, evi, kunɔ, ŋutsu kple srɔ̃a. Egɔme bena le nu ɖe sia ɖe me la, mído dzesi bena ƒomea enye gɔmeɖokpe na nu sia nu. Meme le Mawu gbɔ ŋutɔ tsã la, ƒome nye gɔmeɖokpe na nu sia nu. Vɔa nu kae le dzɔ? Satana ele tsitre ɖe ƒome ŋuti fifi. Vevie ɖe ŋutɔ. Satana fi ke satana la to le atake la gble ame ƒe agbe ɖe ele to ƒome me ya zɔ. Azɔ ne mía ŋutɔ mi menya ale míakplɔ míaƒe ƒomewo la, satana la to mɔ ɖe kpekpe dzi ke la gble nu le mía ŋuti. Gake nanewo li ke ye mi do la nya ku ɖe ƒome be kpɔkplɔ ŋuti ale míatsi akplɔ míaƒe ƒomewo. Ye Mawu le dzi bena ƒomewo netrɔ sika be ƒome ne egɔme taɖodzinu ɖe ŋuti ye Mawu ɖo ƒome anyi eye nu sia nua ƒome me wòtso. Eye míla kpɔ kpeɖeŋu ya le Mose ƒe agbalẽ etame enea tso kpukpui gbã kɔ yi ɖe amadre la dzi. Mose ƒe agbalẽ etame enea. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ etame ene kpukpui gbã sɔ yi amadrea. Ee ƒomea edze gɔme so nɔƒe ma ye. Egɔme kee Mawu wɔ xexea me vɔ la, wobe ewɔ ame le ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Mawu wɔ ame le ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Ye mía katã míedo dzesi be ame mawo la enye mía fofo kpakple mía dada Adam kple Eva. Eka míaƒe ƒome gbãtɔwoe nye esiawo. Etowoa dzie Mawu so ƒomea. Ɖɔka le Eden bɔa me la, enye nɔƒe ɖe ke ye Mawu sɔ Adam kple Eva sɔ da ɖe be wonɔ Eden bɔa me. Donc teƒe ɖe ke ye ŋutifafa le. Eden bɔa me enye teƒe ɖe ke ye ŋutifafa le, dzidzɔ le, fukpekpe meli o, ayaɖuɖu meli o. Nu sia nu Mawu kɔ nu ɖe sia ɖe kɔ ɖo woƒe alɔwo dzi. Naneke mehiã wo o. Taɖodzinu ke ye le ƒome si eye ma alo taɖodzinu si ke le Mawu si na ƒome la enye bena ka be ƒomewo la wononɔ dedienɔnɔ ɖe me, wononɔ ŋutifafa dzidzɔkpɔkpɔ ɖe me. Wonɔ nɔnɔme ɖe me si ke fukpekpe megage ɖo wo dome o. Enua ŋuti Mawu sɔ wo sɔ da ɖe Eden bɔa me. Donc Eden bɔa mea, enye nɔƒe ɖe ke ye agbe, nu ke woyɔna be agbea funu wole. Ŋutifafa ƒe agbenɔnɔa funu mi la kpɔe le. Vɔ mía katã míenya do ŋuti ya bena Satana to mɔ ɖe kpekpe dzi, eto mɔ ɖe kpekpe dzi eye wòva gblẽ ƒome ya. Ŋutifafa ya ke Mawu kɔ de asi na ƒome ya la le Eden bɔa me la, Satana to mɔ ɖe sia ɖe ye wòɖe ŋutifafa ya ɖa. Enya mía tɔgbuiwo kple mía mama ya le Eden bɔa me. Le nu ka me? Le woƒe vodada me. Egɔme bena Satana ya la ekpe ɖe wo ŋuti edo tsakatsaka wo dome ye na bena Mawu ɖe wo ɖa le Eden bɔa me. Gake ye Mawu ɖe wo ɖa le Eden bɔa mea, evɔ ŋutifafa ke ye Mawu sɔ de asi na amegbetɔ ƒome bena wonɔ agbe ya le ŋutifafa ya me la, ŋutifafa ya bu, dedienɔnɔ ya bu ye ƒomea tsaka enumake. Ye Adam kple Eva wo la, woto le fi Mawu da wo ɖo. Woto le ɖoɖo ke me ye. Mawusɔwo sodoa woto le ɖoɖo ma me. Mi le kpɔ fifia. Donc ƒome la, Satana le gete alo esɔ eƒe ŋkuvi sɔ do ƒomewo dzi. Ele dzi vevie be yeagblẽ ƒomeawo. Ele dzi vevie be yeaɖo tsakatsaka ƒomewo me. Fifia ɖe mía ame siwo katã Mawu wɔ mí le ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu eye wòfia mí afɔɖeɖe ɖewo, efia mí agbe ɖewo, edo se ɖewo na mí. Ne mí melé be na Mawu ƒe sea o eye míasɔ kplɔ míaƒe agbe o la, Satana hã la kpɔ mɔ. Ela kpɔ mɔ to míaƒe tomaɖomaɖo me la, ela kpɔ mɔ eye la gblẽ nu le mía ŋuti. Eye egbe la, ne mísɔ ŋkuvi sɔ da ɖe egbe la, ne mígli kpɔ míaƒe ƒomewo me la, Míaɖoe dzesi bena tsakatsakawo la, woli do mo ɖa edziedzi edziedzi. Metɔ te alo tsakatsaka yawo la, metɔ te le mía fofo Adam kple Eva wo dzi ɖeɖe o. Egbegbe la, tsakatsaka le nɔ míaƒe ƒomewo me. Donc afi ke ye tsakatsaka mawo le so le va míaƒe ƒomewo me. Esiawoe nye afɔɖeɖe ɖewo ke ye mído la nya. Esiawo nye nanewo ke mído ɖe mɔnu tso wo ŋuti eye míakplɔ míaƒe ƒomeawo le ɖoɖo nyuietɔ la me. Míakplɔ míaƒe ƒomewo le ɖoɖo ke me ye Mawu ŋutɔ le dzi bena be ƒomewo nenɔ anyi lea, míakplɔ wo to emɔ mawo dzi. Donc gake ye wonya Adam kple Eva le Eden bɔ me la, Biblia gblɔ bena ka be Mawu sɔ wo sɔ ɖo anyigba dzi. Egɔme wodo go le ƒome Mawu ƒe ƒome ƒome ƒe tameɖoɖo si wòɖo ɖo woa dzi la, wodo go le eme ye wova yi so woa ƒe ƒome azɔ. Egɔme wodzo le ŋutifafa ƒe teƒea. Le ga ma me zɔa, ye Adam kple Eva la, wova do dzesi woa nɔnɔewo. Ye ke wodo dzesi woa nɔnɔ la, ye wobe wodɔ kple woa nɔnɔ ye funua wova dzi vi. Mi kpɔ fia wova dzi vi. Donc ŋutinya ma gake me ke wodo go le Eden bɔa me ye wova yi le nɔ woƒe agbe zɔm la ebe nya ye mi dza gblɔ fifi la eye mi la kpɔ le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ etame ne. Etame ne tso kpukpui gbã. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ etame ne tso kpukpui gbã so yi amadrea. Eye Adam dɔ kple srɔ̃a Hawa eye wòfɔ fu dzi Kain. Eye wògblɔ bena, Yehowa di nam be medzi ŋutsu. Emegbe la, edzi nɔvia Abel. Eye Habel va zu lãnyila, ke Kain ya zu agbledela. Esia megbe la, eteƒe medidi o, Kain tsɔ agblemenuawo, agblemenua ɖewo wɔ vɔsae na Yehowa. Habel hã tsɔ eƒe lãwo ƒe ŋgɔgbeviwo siwo dami la ƒe ɖewo vɛ. Eye Abel kple eƒe nunana dze Yehowa ŋu. Ke Kain kple eƒe nunana ya medze eŋu o. Eye Kain bi dzi ŋutɔ, eye wòɖo aɖa. Tete Yehowa gblɔ na Kain bena, Nu ka ŋuti nèle dzi bim, eye nu ka ŋuti nèle aɖa ɖom? Alo menye ale wòle oa? Ne èwɔ nyui la, wò ŋku me akɔ. Ke ne mèwɔ nyui o la, ekema nu vɔ̃ ɖe xa ɖe ʋɔtru nu eye wòɖo tame ɖe wòɖo tamea ɖe ɖe eŋu, ke wò la, ɖu edzi. Amen. E, le teƒe ya la, míekpɔ bena e, Kain kpakple Abel ƒe ŋutinya ya. Mía tɔgbuiwo, mía fofo Adam kple Awa, woawoe dzi Kain kple Abel. Woawoe dzi ŋutsu ame eve yawo. Donc le teƒe ya le Mose ƒe agbalẽ ya me la, ƒome gbãtɔa, ƒome gbãtɔa ƒe tsitsi ɖe edzi. Egɔme ɖe ke ye wowɔ Adam kple Awa vɔ la, Biblia gblɔ bena Adam va dɔ kple srɔ̃a Awa eye wodzi, wòfɔ fu eye wodzi ŋutsuvi gbãtɔ ko woyɔe be Kain. Eye wòkpɔ dzidzɔ bena azɔ la ye hã yedzi yedzi vi, ye hã yedzi vi aɖe egɔme bena agbe. Agbe ɖe, agbe ɖe zu, agbe ɖe do go le eme. Egblɔ bena, Yehowa di nam be medzi ŋutsu. Egɔme be, ke yewodzi Kain la, wokpɔ dzidzɔ. Adam kple Hawa la, wokpɔ dzidzɔ ale gbegbe. Eye wogblɔ be Yehowa di na yewo. Egɔme be yewo hã amegbetɔ de ame amegbetɔ do go le yewo me. Amegbetɔ la do go le yewo me. Donc Yehowa di na wo. Mi le kpɔ fifia, mi le kpɔ nu ya fifia. Donc eye wokpɔ dzidzɔ. Vɔa ɖa mi kpɔ ɖa. Esime ke wodzi wo vɔ la, Biblia be ŋka eva ve eme be Kain ma Kain la Kain la eya agble agbledela wònye. Vɔa menye Kain ɖeɖe ye wodzi o. Biblia gblɔ bena wova dzi ame vegoa ke woyɔe be Abel ye Abel ya ezu lãnyila. Abel ya zu lãnyila ke Kain ya agbledela wònye. Mikplɔm ɖo. Eye Biblia gblɔ be ŋka be eva ve me gbe ɖeka Kain tsi te eye wòkɔ eƒe agblemenukuwo ƒe ɖewoa be yeava yi wɔ vɔsa na Mawu. Ye nɔvia Abel hã ekɔ ebe lã gbãtɔ, ebe lã gbãtɔ si do ami wu la be ye hã yeava yi wɔ vɔsa na Mawu. Donc wole woame evea wotsi te be yeawɔ ŋka be yewoawɔ vɔsa ya asɔ da akpe na ame si wɔ wo. Evɔ vɔsawɔwɔ la enye akpedada nunana ɖe, akpedada vɔsa ɖe ke ye wowɔna wowɔna edziedzi asɔ kafu woaƒe Mawu, asɔ da akpe na Mawu. Donc woame eve ya, nɔvi eve yawo la, nɔvi ku fofo eve yawo kewo nye Adam kple Awa ƒe vi gbãtɔwo siwo wodzi la, esime ke wova tsia, wodo dzesi be yewo hã da akpe na Mawu. Ye wowɔ nenema pɛpɛpɛ. Vɔ le nane nane va dzɔ be esime ke woyi vɔ sa ge la, Biblia bena ŋka be Abel la, nu ke ye Abel ke nyi Kain be nɔvi, Adam kple Awa ƒe vi evegoa ƒe vɔsa la edze Yehowa ŋu. Egɔme Mawu kpɔ dzidzɔ ɖe eƒe vɔsa la ŋuti kpakple Abel ŋuti. Vɔ la mekpɔ dzidzɔ ɖe Kain tɔ ya ŋuti o kpakple eƒe nunana o. Egɔme bena Mawu xɔ Abel be vɔsa Ke womexɔ Kain tɔ ya o. Mawu mexɔ Kain tɔ ya o. Eye esime ke nɔnɔme ma va ze le wo dome la, ye Kain do dzesi bena Mawu xɔ nɔvia be nunana eye wògblẽ etɔ ya ɖi la, Biblia gblɔ be ebi dzi eye wòdo adã. Be Kain bi dzi eye wòdo adã. Mikpɔ fifia. Ke Kain bi dzi eye wòdo adã la, wobe Yehowa kpɔe le eƒe dzibibi me. Ekpɔe bena be Kain la ebi dzi vevie. Egɔme bena dzibibi ya la enye nane nane si ke wokpɔe le Kain ƒe dzi me ɖe nɔvia ŋuti. Egɔme bena nɔvia ebe etɔ ya alo Mawu xɔ ebe nunana ya vɔa eya ke nyi fofoa la Mawu mexɔ eya tɔ o. Eye wòbi dzi eye Mawu to nɛ be, nu ka ta nèle dzi bim ɖo eye nu ka ta nèle aɖa ɖom ɖo? Nenye be nèwɔ nenema la, eye nu vɔ̃ɖi la amlɔ wò xɔmɔnu, vɔ wò ya la nàɖu edzi. Le le kpikpi ya me alo le nɔnɔme ya me la, le nusɔsrɔ̃ ya me la, medzi maɖe nu vevie, maƒo nuƒo ku ɖe nu vevie ɖe ŋuti ke nye edzibibi. Le míaƒe ƒomewo me egbe la, nu ko katã gblẽna ƒomea ƒe tsɔme alo egblẽna bena egblẽna nu le ƒomea míaƒe ƒomewo me la enye dzibibi. Edzibibia enye nane si ke ne nɔviwò wɔ nane kpli wò ke nɔviwò wɔ nane kpli wòa eve wò ye nèdo dziku ɖe eŋuti, nèbi dzi ɖoe. Egɔme bena nèse veve ɖe eŋuti eye nèkɔ vevesese ma kɔ ɖo nɔviwò dzi eye wole yɔ be dzibibi. Nu si ke dzɔ ɖe Kain kple Abel dzie ya. Egɔme bena Kain la ebi dzi ale gbegbe ɖe nɔvia ŋuti. Egɔme be nɔvia la etɔ ya Mawu xɔ ebe nunana vɔa Mawu mexɔ eya Kain tɔ o. Donc Le dzimea, dzibibia, edzime ye dzibibia sona. Edzime ye dzibibia sona. Ne dzibibi le dziwò me la, nɔviviwo le Kristo me, medzi be mana ne mianya bena ne dzibibi le edziwò me la, ela na bena enu gbegblẽ la do go tso eme. Ne míekpɔ teƒe ya la. Biblia gblɔ be ka Mawu gblɔ na Kain be edo la ɖu eƒe dzibibia dzi. Ne menyi nenema oa, enu vɔ̃ɖi la mlɔ eƒe xɔmɔnu. Edo la ɖu eƒe dzibibia dzi. Egbe la, mísrɔ̃nɛ bena edzibibia, Mawu ye ɖena dzibibi ɖa ao. Mawu matia ɖe dzibibi ɖa le mía me o. Vɔa mía ma, Mawu la te kpe ɖe mía ŋuti bena míawɔ ka? Míaɖu dzibibi si ke le mía me la, míaɖu edzi. Si gbe ɖeke mele gblɔm be fifi bena be edzibibi enyi nane ke ye wowɔ kpli wò eye wòve wò eye nèbi dzi ɖe amea ŋuti. Egɔme na ke nèbi dzi ɖe amea ŋutia, edziwò la megaxɔ megale xɔ amea o. Edziwò la megale amea gbɔ o. Ne nèkpɔ amea la, etrɔ zu nuka? Etrɔ zu enu bu na wò. Ye dzibibi ya míewɔna ka? Eye kpoe míesɔ gblẽna nu. Ane ame ke ye edzibibi le eƒe dzi me ɖe nɔvia ŋuti la, ame ma ela gblẽ nu, ela gblẽ nu kokokoko. Dzibibia mehena nyuie ɖe va ame ɖe ƒe agbe me o. Dzibibia egblẽna nu ye. Dzibibia egblẽna nu ye. Donc le míaƒe ƒomewo me gbea, míaƒe ƒomewo me gbea, dzibibi ya, mi le zã dzibibi ya, dzibibi ya le na bena mi le gblẽ nu le ƒomewo me. Egɔme ne ame aɖe wɔ nane kpli wò le ƒomea me la, ke ne bi dzi ɖoe la, wòdza gblẽ nu. Eye nugbegblẽ ya egbea ele do mo ɖa le nuka me o. Ne ne bi dzi ɖo ame ɖe ŋuti la, mi gaƒona nuƒo kple amea o. Mi gazɔna kple amea o. Mi gawɔna nɔ edɔ ɖe kpe kple amea o. Mi gate dona dzi aka ŋsẽ kple amea o, aɖo dzi kple amea o. Mi gate gogona amea o. Ye emawo katã la ena be ƒomeawo le mama. Esiawo katã na be ƒomeawo la wole mamam. Vɔa Mawu ƒe taɖodzinu enye bena ŋka? Be míaɖu dzibibi dzi. Egɔme bena kokoko la le ƒome me la naɖe do la do mo ɖa, naɖe la va ke la na bena abi dzi. Vɔ mía ame siwo mígblɔ be míenye Kristotɔ, Mawu ƒe viwo egbe ɖe, leke ye mí leke míɖo la wɔ bena be mímabi dzi o? Enye bena míaɖu míaƒe dzibibiwo dzi be mígagblẽ nu o. Aɖu dzibibiwo dzia, ke Mawu le to na Kain be ne ɖu edzia, Mawu le sie egɔme na Mawu ya nye bena le dzibibi ya megbe ne bena mete ɖu ebe dzibibi dzi o la, ela gblẽ nu kokokoko. Egɔme Mawu ya edzime wòkpɔna na me eye wòkpɔna nu sia nu ke ye la va le tsɔme. Donc Mawu kpɔ nu ke ye Kain dza wɔ ɖe nɔvia dzi le tsɔme. Enua ta ye begblɔ nɛ be ne du eɖokui dzi, ne du edzi, ne du ebe dzibibi dzi. Egɔme na Mawu kpɔ dzibibi le eme. Nɔviviwo, ne mi le du míaƒe dzibibiwo dzi o la, enu vɔ̃ɖi la mlɔ anyi le míaƒe xɔmɔnu. Egɔme bena mi la gblẽ nu ke mi la to le Mawu ƒe ɖoɖo la me. Mi le kpɔ fia. Donc Satana ele zã míaƒe dzibibiwo sɔ le wɔn ka? Sɔ le gblẽ nu le ƒomewo ŋuti. Ye dzibibi ya ena bena nɔvi ku fofo mele pompo o, nyɔnu kuɖo esrɔ̃a mele pompo o, nɔvi e, e, dada e, evi kuɖo nɔ mele pompo o, evi kuɖo tɔ mele pompo o. Ye esiawo katã la, wohe tsakatsaka gã ɖe sɔ va fika, sɔ va míaƒe ƒomewo me. Egbɔ fia. Donc ye Satana hã ekpɔna mɔ, etona mɔ mawo katã dzi be yeasɔ gblẽ nu le mía ŋuti, yeasɔ gblẽ nu le ƒomea me. Nɔviviwo, game su bena Mawu netrɔ asi le míaƒe ƒome ŋuti to míaƒe agbenɔnɔwo, to míaƒe nɔnɔmewo, míaƒe azɔliwo, to míaƒe Mawu nyanya, Mawu vɔvɔ̃, be míazɔ ɖe Mawu nya ke ye Mawu le biɔ so mía gbɔa, míazɔ ɖe edzia. Mawu la kpe ɖe mía ŋuti be míla te du dzi le ƒomea me, be míaƒe ƒomewo la netrɔ sika be ƒome, netrɔ sika be ƒome. Ta le teƒe ya la, Kain bi dzi ɖe nɔvia ŋuti. Kain bi dzi, edo dziku ɖe nɔvia ŋuti. Ne ame ɖe, ne nèdo dziku, nèdo dziku ɖe ame ɖe ŋuti, eh, ne nèdo dziku ɖe ame ɖe ŋuti aɖe, miakpɔ, mikpɔ ɖa, ne ame ɖe do dziku le eme, le, ne nèdo dziku le mewò fifia, kpɔ aleke ye mewò adza nɔ ɖo. Ame sia ame bina dzi. Enua ŋutie Mawu ena mi to klẽ gblɔ bena ɖe ne míebi dzi la be nka be ezã megaɖo ɖo míaƒe dzibibi o. Minya nu si ta Mawu gblɔ nenea? Minya nu si ta Mawu le gblɔ nya na eviawoa? Ne míebi dzi la be ezã megaɖo ɖo míaƒe dzibibi o. Egɔme na ne dzibibi va la, míeɖo la ɖu edzi. Mído la ɖe mɔ. Na Satana be woato míaƒe dzibibia dzi be yewoate agblẽ nu le ƒomea me. Nɔvi veviwo le Kristo me. Ee, le ŋkeke ya dzi la, mído la wɔ tu pɔsi alo mído la wɔ míaƒe ŋutete bena ƒomewo la, wonokpɔ ŋutifafa. Ŋutifafa ke ye Mawu Mawu kɔ wo kɔ ɖo. Ŋutifafa ŋutifafa ta ye Mawu do ƒome ɖo. Mawu do ƒome be ƒome nenɔ ŋutifafa me. Vɔa ƒomewo me kpɔ tsakatsaka mawo katã si ke le do mo ɖa le ƒomewo me. Nugɔmemasemase ele ƒomewo me. Ɖe Mawu la tsa do ƒome ɖe anyi ke ye la gblɔ bena be tsakatsaka ne do mo ɖa. Aɖukliɖuɖu vevesese nenɔ anyia? Ao, mele Mawu ƒe ɖoɖo me nenema o. Esia nye Satana ƒe ɖoɖoe. Satana le to mɔ ɖe kpekpe, ele to mɔ ɖe sia ɖe dzi ke be la te to bena yeawɔ ka, yeagblẽ nu, yeaɖe mí ɖa le ŋutifafa ke me ye Mawu sɔ mí sɔ ɖoa, yeaɖe mí ɖa le eme. Mile kpɔ efia, ne míeyi edzi le kpekpe ame nyia, Biblia gblɔ bena ka, Esia megbe la, Kain gaɖo nu kple nɔvia Habel. Egɔme nyi bena ke ye wòdo wòdo dziku, wòbi dzi ɖe nɔvia ŋuti la, ke ye mete ɖu eƒe dzikua dzi o. Meɖu eƒe dzikua dzi abe le si Mawu gblɔ nɛ o be neɖu eɖokui dzi, neɖu eƒe dziku dzi. Adã si ke wòle do, dziku si wòle do ɖe nɔvia ŋuti la, neɖu eɖokui dzi. Vɔa Kain la, egbe toɖoɖo mete mete ɖu eɖokui dzi o. Biblia gblɔ be esia megbe la, Kain gaɖo nu kple nɔvia Abel. Ke eva ve me bena esime wole wole gbe me la, Kain tso ɖe nɔvia Abel ŋuti eye wòwui. Míle kpɔ fifia. Ke ye Kain gbe bena yemaɖu yebe dziku dzi o. Egbe bena yemaɖu yebe aɖaŋuwɔwɔ dzi o, yemaɖu eɖokui dzi o. Abe ale si ke Mawu gblɔ nɛ, abe ale si ke Mawu nɛ to klã ya la, wobena ka egba do egba dze agba kaka bena edo nu ɖe nɔvia ŋuti. Edo nu ɖe nɔvia ŋuti. Egɔme nye be ka edzi ge na nɔvia. Eprovoke nɔvia, français be eprovoke nɔvia. Edo nu ɖe nɔvia ŋuti. Etsɔ nya ɖe nɔvia dzi. Egɔme na ewɔe bena nɔvia hã nekpɔ nya ɖe gblɔ. Ke ye la tsa kpɔ mɔnu to esia dzi kɔa yatsa yatsa wɔ nu si ke wòɖo be yedza wɔ. Mi le kpɔ fia. Edzi bibia enyi nane si ke egblẽna nu ye. Ke ye Kain mete do eɖokui dzi o la, Biblia gblɔ bena ka eva ve me ye woyi gbe me. Ko yi gbe me la, wobe etsi tre ɖe nɔvia ŋuti. Ko yi gbe me la, wobe Kain tso ɖe nɔvia Abel ŋuti. Etso ɖe ŋuti. Egɔme etso kple adã, adã ma ke ye le ŋuti ye Mawu kpɔe nɛ so gɔmedzedzea ke. Ye Mawu le dzi bena, Mawu le dzi bena be be enu ma enugbegblẽ alo nugbegblẽ ava mlɔ ava ava mlɔ eƒe xɔmɔnu enugbegblẽ la va edzi o la. Kain egbe toɖoɖo. Donc esɔ adã ya be wɔ ŋka be tsi te be tso etsi tre ɖe nɔvia ŋuti. Biblia bena Kain tso ɖe nɔvia Abel ŋuti eye wòwui. Mikpɔa dziku ke ye le eme, adã ke ye be le dɔ ɖe nɔvia ŋuti ke egbe be yemawɔ ŋka be yemaɖu yeɖokui dzi abe ale si ke Mawu gblɔ nɛ o la. Nugbegblẽ va do tso eme. Enugbegblẽ ke va do tso eme nye ka? Enye be eva eva wu nɔvia. Mikpɔ zi nene ke ye gbea, zi nene ke mi le wu mía nɔnɔwo le míaƒe ƒomewo me. Zi nene ke mi le tsitre ɖe mía nɔviwo ŋuti le míaƒe ƒomewo me. Mi le tsitre ɖe mía viwo ŋuti le míaƒe ƒomewo me. Mi le tsitre ɖe mía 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 e, mía mía e, mía dzilawo ŋuti le míaƒe ƒomewo me. Mía mía dzilawo ke nye mía tɔ kple mía nɔwo ŋuti le míaƒe ƒomewo me. Fi ke gbegblẽ mawo tso? Dzibibia, dzibibi la, enye dɔwɔnu gã ɖe ke ye Satana di be yeazã. Satana la, eto dzibibi ya me na Kain ye be ena be Kain la ewu nɔvia. Vɔa migblɔe nam, nenye bena Mawu la tia ɖe dzibibi le ame me ɖe, ke ye Mawu nye tso Kain be dzime Xoxo bena be Kain dza va gblẽ nu egɔme la ke be le bi dzi be le do adã edza va gblẽ nu ye. Ke Mawu nye nenea ɖe nu ka ta ye Mawu mate de dzi bibi ya le Kain me o bena Kain megawu Abel ke ye ne ewɔ vɔsa nɛ ke na be vɔsa dze nu eye wòkpɔ dzidzɔ ɖe Abel ŋuti kpakple be vɔsa ŋuti. Ŋke ti Mawu mete wɔ bena. Ya yeaxe mɔ na Kain be Kain megagblẽ nu, megawu nɔvia o. Mawu medena dziku le ame me o. Mawu la medena dziku le ame me o. Mía edɔ ɖe asi wònye na míawo ya. Míawoe do la ɖu dziku dzi. Dziku ɖe sia ɖe ke ye le mía me ɖe, míawoe do la ɖu edzi. Ne womeɖu edzi o la, enugbegblẽ la do tso eme. Ye enugbegblẽ ma ɖe, fi ka wòtsona? Etsona Satana gbɔ. Satana ya la to dzikua dzi kpɔa, la na be wòla gblẽ nu. Egɔme na wògblẽ nua ɖe, nu ke ye Mawu de se be eviawo mawɔ ɖe, eye wòdza va wɔ to dzikua me. Mawua ko wɔ nu ma vɔa, Mawu ya dza va bi dzi do. Mawu ya dza va dro ʋɔnu wò. Egɔme na negblẽ asi. Kain le teƒe ya la, egblẽ asi nɔvia etɔ ɖeka, enɔ ɖeka vi la, ewui. Agblɔ be dzibibi ta. Dzibibi kplɔna mí yina nugblẽwɔƒe. Ta nɔvi veviwo, mído la kpe siawo do dzesi. Ame ɖeke meli fifi agblɔ bena be ya yi mebina dzi o. Nye pastor hã mate agblɔ bena ya yi mebina dzi o. Míebina dzi vɔa ɖe míete ɖuna míaƒe dzibibiwo dzia? Nu ke ye Mawu le dzi tso mía gbɔ koe nye bena ka míaɖu míaƒe dzibibiwo dzi. Ame si ke ɖuna eƒe dzibibi dzi la, ame ma enye ka? Enye Mawu ƒe vi vavã. Woyɔ ame ma be Mawu ƒe vi vavã. Parce que ame ma medzina be ka yeawɔ eƒe lɔlɔ̃nu o. Ame ma dzi be yeazɔ ɖe Mawu ƒe dodo la ŋuti. Nu si Mawu le di tso yame gbɔa, amea le dzi be yeawɔe. Egɔme na Mawu ye gblɔ be míaɖu mía ɖokui dzi. Ɖe nète ɖuna ɖokuiwò dzia? Ewò si ke le kpɔm le gaƒoƒo ya me. Ewò ŋutsu, ewò nyɔnu. Le srɔ̃ɖeƒea me ɖe, ne esrɔ̃ wɔ nane kpli wòa ɖe, nète ɖuna ɖokuiwò dzia? Ame ke mete ɖuna eƒe dziku dzi o la, akpɔ bena ne dziku le me, ne mete ɖu dzi o la, akpɔ bena wòla do nu ɖe nɔviwò ŋuti, wòla gblɔ nya vɔ̃ ɖe nɔviwò dzi. Egɔme bena ne wòdza ƒo ƒo kple nɔviwò fifia le srɔ̃ɖeƒewo mea, dzibibi lea, ne ŋutsu dza ƒo ƒo kple nyɔnua fifia, akpɔ be adã, edza ƒo ƒo kple adã, dzibibie ƒona ƒo kple adã. Nyɔnua hã dza ƒo ƒo kple esrɔ̃a, ela ƒo ƒo kple adã. Egɔme bena dzibibi yi be sɔ le ƒoƒo, egɔme mete du ebe dzibibia dzi o. Mi do la do dzesi be edzibibi la ehena edzibibia megblɔ na mi bena edzibibia ɖe edzime be nɔna. Ne obi dzi ɖe ame ɖe ŋuti ɖe edzime ye egɔme bena ke ye Kain ebi dzi ɖe nɔvia ŋuti ɖe nɔvia menya bena ɖe be Kain bi dzi ɖe ŋuti o. Vɔa Mawu ke nyi Mawu ya la ekpɔna edzime na amea. Enua ŋuti be kpɔe le Kain be dzime be Kain la ele bi dzi ɖe nɔvia ŋuti wòbia se bena ɖe nu ka be dzi bim nèle o. Egbea, donc nenye bena wòle bi dzi, ebi dzi bibi ya le dziwò me la, wòdza ɖe ɖe go le aƒe ƒe agbenɔnɔa me. Wòdza ɖe ɖe go ne wòm contrôler ɖokuiwò, wòm lé ɖokuiwò oa, enuƒo gɔ̃ hã ke ela to le nu me na wòa, ela nyi enuƒo ɖe ke ye ela tsitre ɖe Mawu ƒe ɖoɖo la ŋuti, ke ye Mawua makpɔ dzidzɔ ɖe ŋuti o. Mi le kpɔ fifia. Donc ewò ŋutsu, ewò srɔ̃tɔ ŋutsu, ke Mawu wɔ ɖe ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Ɖe nète ɖuna dzikuwò dzia? Wò ke le ɖo tom le gaƒoƒo ya. Nète ɖuna dzikuwò dzia? Ewò nyɔnu, ke ye Mawu sɔ wò, ewɔ wò abe kpeɖeŋutɔ ene na esrɔ̃wòa ɖe. Ɖe ne nɔnɔme ɖewo va ɖe, ɖe wòte ɖuna ɖokuiwò dzia? Ne va ve me bena ame ɖeka ya le mia dome bi dzi ɖe, ɖe nɔvia ɖe, nɔvia matea wɔ, matea to mɔ ɖe kpekpe bena yeatea ɖiɖi ebe dzikua. Mi do la kpɔ esiawo gbɔ nyuie. Egɔme bena esiawo katã enyi naɖewo ko wole gblẽm le ƒomea ŋuti. Nɔviviwo, le ƒe ya mea, enyo be ƒome sia ƒome la, wonɔ ka, wonɔ wɔ tsatsa kplikpa ɖe. Woawɔ tsatsa kplikpa ɖe bena míaɖu míaƒe dzikuwo dzi, míatɔ dzi so teƒe ma, míaɖu míaƒe dzikuwo dzi. Egbe la, dziku na bena evitɔ ɖewo kple evinɔ ɖewo la, wole ƒo fi ɖe woa ŋutɔ ƒe vi ke ye wodzi. Dziku ye. Ye egbea, mía viwo le kpe fu. Mía viwoa, wole kpe fu le nɔnɔme mawo katã me. Ye fiƒode yawoa, wokplɔ wo ɖo le afi sia afi. Eye nenema ke le ve me bena etɔ ɖewoa, wodona dziku na woaƒe viwo. Mikpɔa, midona do dzesi esia. Midona do dzesi afɔɖeɖe yawo. Ye abe Mawu ƒe viwo ke míenye la, míakpɔ mía ɖokui dzi nyuie bena nu si ta ye Mawu do mí ɖo. Va anyigba ya dzi. Nu ke ye Mawu le di so mía gbɔa, Mawu la tsa kpɔe to mía me. Míaɖu míabe míaɖu mía ɖokui dzi. Papa, ke wòle to wòle do tom le wetrɔ ya ŋdi ya, ɖu ɖokuiwò dzi. Nɔnɔme ɖe kpe mu le ke ye esese wu Mawu o. Nɔnɔme ɖe sia ɖe ke la va ɖe, tsakatsaka ɖe sia ɖe ke la va aƒea me ɖe, mienyae bena ka be Satana ƒe dɔwɔnu, Satana ƒe nudodoe. Satana dzi be yeagblẽ ƒomea. Mikpɔe ɖa, ee, ŋutsu kple nyɔnu gake me ke wole dzi woanɔnɔwo. Mikpɔ leke ye mi wɔna ɖa. Mi wɔna mi wɔ mi dona mɔ ɖe kpekpe ye mi dona dzidzɔ na nyɔnua. Mi dona dzidzɔ na ŋsu nyɔnua. Egɔme be le ŋsu ewo ke nyi ŋsua ema wòle dzi wòle dzi esrɔ̃ wa wòle dzi srɔ̃a ɖe. Do ŋku ale ye nèle ƒom kple srɔ̃wò ɖo. Do ŋku ale nèle vivi nu me nɛ ɖo. Do ŋku gake me ke ye wòle wòle ƒoƒo nɛ ye be le gbea. Do ŋku ale nèle nèle wɔ tout possible ye wòle wòle xe sɔ le va. Vɔa biɔ se bena ɖe nu ka ta ye ne míeɖe srɔ̃ vɔ ye míele srɔ̃ɖeƒe me vɔ nu ka ta ye mígba te wɔ nema o. Nenye bena edzi bibi va o. Le gake me ke míenɔna míenɔna ŋugbedowo me, mígblɔna be míenɔna ŋugbedowo me alo míele azã mea, ne míewɔ nane kple mía míabe mía mía srɔ̃ alo míabe azãvia ke mígblɔna alo míabe srɔ̃ ɖe e e fiancea ke mígblɔna. Ne míewɔ nane kpli la, mikpɔ zi nene ke ye míete míete wɔna nu sia nu. Míewɔna kaɖowo, míewɔna nuwo katã bena míasɔ ŋka, míasɔ míasɔ didie be dzikua alo míasɔ do vivi nɛ. Nu ke ŋuti ye egbe mea míede srɔ̃ vɔ ye míle du vɔa, nu ke ŋuti mímagate awɔ nɔnɔme, mímagate awɔ enu mawo katã bena ado dzidzɔ na míabe vegoa. Ye mísena tame. Ye mi mi minana mɔnukpɔkpɔ Satana bena Satana wòagblẽ ƒomea. Mikpɔ ƒomeawo le kaka. Mele pastor me o. Pastor be ƒomewo le gblẽ. Ƒome yayrawo le gblẽ. Ega ega ɖe meléna ƒome ɖe anyi o. Ega te nɔ asi o. Ne ƒomewo dza gblẽ la gblẽ. Vɔ mi va susui be esona afi ɖe vana o. Mía ŋutɔ gbɔ wòsona. Ne srɔ̃ɖeƒe wò la gbã la, gbɔwòe be so. Eso papa kuɖo mama gbɔ. Egɔme míaƒe agbenɔnɔ, gbe sia gbe ƒe agbenɔnɔ, leke ye mi le kplɔ mía nɔnɔ ɖo le aƒea me ɖe. Eye dzie be so. Edze dzi mi gblɔnɛ bena ame ɖe gbɔ be so, azetɔ ɖe gbɔe, gbɔgbɔ ɖe gbɔe, ao. Mído la nye bena azetɔ gbãtɔa ɖe alo gbɔgbɔ vɔ̃ gbãtɔa ɖe enyi mía ame siwo katã mímte léna mímte léna mía ɖokuiwo nenye be nɔnɔme ɖewo va o. Ame ɖeka mate anɔ anyi leke kɔa anɔ bi dzi o ɖe. Ame ɖe la wɔ nu kpli wò ke gbe nado nabi dzi. Alo naɖe la do mo ɖa ke gbe nabi dzi. Míawo Mawu ƒe viwo la, mído la wɔ ka? Mído la ɖu dziku dzi. Vɔ ne womele ɖu dziku dzi o la, womele ɖu dziku dzi o la, Enu gbegblẽ la do tso eme. Asuƒe wòla gbe, ela gblẽ. E, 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 wòla gblẽ nu le ame ɖe ŋuti, wòla gblẽ nu le nɔviwò ŋuti. Míedo la dzagba aɖu ɖo, aɖu mía ɖokui dzi, aɖu mía ɖokui dzi le nɔnɔme ɖesiaɖe me. Mawu neyra mi. Meto mɔnukpɔkpɔ ya eye meƒo na ƒomewo, vevietɔ ƒomewo. Ne enyi bena nɔnɔme ɖewo va le srɔ̃ɖeƒe me, le míaƒe ƒomewo me ɖe, míadze agbagba be míaɖu edzi. Míadze agbagba míaɖu edzi. Mama, ɖu edzi. Ɖu ɖokuiwò dzi. Dzibibi wa ɖe. Ma, menye eye la tia, eye la dɔ nu ɖo le srɔ̃ɖeƒea me o. Dzibibia ɖe ye gblẽna nu ye. Ɖu ɖokuiwò dzi. Donc, magatrɔ ava ye Meɖe akpe na mi bena mi ame siwo katã misɔ ɣeyiɣi vi ɣeyiɣi vi ya so ɖo to Mawu ƒe nya ya. Mizɔ ɖe esia dzi. Ye mi mgadi kain o. Mi mgbadi kain o. Mi mgbadi kain si ke mete léna ebe dzibibia o. Mete ɖuna eɖokui dzi o. Mi mgbadi o. Ke boŋ miadi Mawu ƒe vi. Mawu Kristo si ke aɖu eɖu dzibibi dzi. Eɖu eɖokui dzi. Mikpɔ nu ke Kristo va wɔ le anyigba ya dzi. Eva wɔ esia bena míakpɔ ɖeɖe. Ta Mawu neyra mi le afi sia afi miele. Mawu nedo mi ŋusẽ eye Mawu nekpe ɖe mia ŋuti bena ƒomewoa woanyi sika be ƒome vavãtɔwo. Aƒetɔ la nenɔ anyi kpli mi eye Kristo nelé be na mi. Eye mebiɔ bena e, le ƒomewo me la, ŋutifafa, tameɖoɖo si ke Mawu ɖo ɖe ƒomeawo dzia, eye nekpe me vava. Eve me na mía dometɔ ɖe sia ɖe, vevietɔ le srɔ̃ɖeƒewo me. Srɔ̃ɖeƒewo ko wole fifi la. Ye tsakatsaka ge ɖo mea, ke nèle do to nye gbe le gaƒoƒo ya, wɔ tsatsa. Mɔnukpɔkpɔ gale asiwò nàgatia du dzi. Mawu la gatia kpe ɖe ŋutiwò nàgatia du dzi. Mègagbɔdzɔe o, ɖu ɖokuiwò dzi kpo eye nàkpɔ bena tɔtrɔa age ɖe wò agbe me. Mawu neyra mia dometɔ ɖesiaɖe eye Mawu nekpe ɖe mia ŋuti. Eo, eye zɔ ɖe.